الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله قوما ابتلاهم. Aziya 11 tarík, 7 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, ehónor borsátor hálotor mazé duniyar mazé faní ban uçíyore emtahán ókkol soler. Hás goríyore Bangladecór zaga zaga faní ban uçíyore manúic ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye. Yíanor mazé añí becá beci afsus zahér gorír. Ar ze báiyain niki mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor ata gorouk. Ar Allah taalattú dua gorír, Allah taala muckilatoré asan gorí dibálla. Yar baade endilla Bangladecór rifuzi kemor mazé haindá báñgiyóre ze báiyain ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye, Allah subhanahu wa taalattú dua gorír, ze báiyain ókkolor mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk, ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor douk, ar Allah subhanahu wa taala tarár muckilatoré Allah taala joldittú joldi asan gorí douk. Yar baade añí añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibar jamaat zibá niki Arkan Rohingya Salvation asé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre, zedún niki báiyain musibotor mazé foijjé, endilla mout óiye, endilla muckilator mazé foijjé, taráre sáñt diyóre zaibo, incaallah, bitoufiqillahi azza wa jalla. Yar baade añí Malaysiar sorkaror becá beci cúkuriya ada gorír. Ar endilla Malaysiar zedún niki mumin pablik báiyain ókkol asé, iínor añí becá beci cúkuriya ada gorír. Hon hotár uore buli hoilé, Arkanor zominor mazé Arkan Army, AA terrorist group e zulum goríyore, zettór mazé Arkanor zominoré bóra gilaiye. Rohingya koume zulumoré bordac gorí no fariyóre, jan basaibálla buliyóre, but loiyóre, házar házar manúic ókkolor bútottú kessú manúic bái goríyóre, zettót Malaysiar zomin edde ar Indonesiar zominor mazé óijje goi, e hálotor mazé Malaysiar sorkar edde ar Indonesiar sorkare Rohingya koumoré doriyattú tuliyóre becá beci hefazot goijjé, modot goijjé, sahara diyé, zaga diyé, dilor sáñte muhábbot goijjé. Yar mazé añárar ARSA r torfóttu Malaysia edde Indonesiar sorkaror becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyore Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar zedún mumin pablik báiyain ókkol asé, tarár becá beci cúkuriya. Yalla buli hoilé mozlum Rohingya koumoré doriyar mazé bacá din tú tuliyóre Rohingya koumoré zaga diyé, Rohingya koumoré dilor sáñte muhábbot goijjé, sahara diyé, zeto kisimor zoruriyat asé insani, iínoré fura goijjé, honó kisimor forók no goré. Etolla buliyóre añára Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablik báiyain ókkolor becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Yar baade yó añára Arkan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablikor ehsánoré honó hálotor mazé no buliyum. Ar fura Rohingya koumottú Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikor ehsánore honó hálotor mazé no fóra foribó. Ar añára Arakan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikolla bóli óre hámica dua gorát tákiyum, incáallah. Yar baade zedún Rohingya koum ókkol onora dec bidecor mazé asó, Malaysia, Indonesia, America, Canada, yáto oinno oinno decót onora asó. Añí onora beggúnore aros goríyum, ki bóli hoilé, onora Arkanor mazé táki kiyá no faro? Arkanottú zagói kiyólla foijjé? Onorare Mog bage terrorist zulum goijjé de, ínore bordac gorí no fari óre, onora nizor decór mazé tái no fari óre, onora oinno oinno decór mazé onorattú zagói foijjé de. Yián onora zani raikkó. Ar ziín niki Mog bage terrorist Arkanor zominor mazé zulum goijjé, aijja tok zulum gorát asé. Ínore onora honó hálotor mazé no fariba. Endilla Arkanor zomin, wotone Habib, yiánore onora honó hálotor mazé no fariba. Añí onorare aros gorí. Zodi se onora zulumore fore felot goitto gile, ar zalemor kélaf, zalemor zulum ókkolor kélaf lorailla onora toiyar no goitto gile, onora buzí loiyó. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé formaiye, بسم الله الرحمن الرحيم. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allah subhanahu wa taala formadde, tuáñra zettót mazé zalemor kélaf lorailla bóli óre toiyar no óiba, tuáñra tóile toiyar táko. Añár azabor toiyar táko tuáñra. Añár azabolla tuáñra intezar goró. Ar dhoilla bodhoilla cókolor mazé zillot edde ar rusuwai musallot óibo de, yiánor tuáñra intezar goró. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé sáf gorí óre hoói félai diye, mor báiyain ókkol. Onorattú Allar hotá ínore yad raká foribó, honó hálotor mazé no fora foribó. Añí ar onorare yián hoiyum, ze koum niki mozlum boni baade, buniyadi hukukottú mahárum ói zaigói baade, zalemor kélaf lorai goríbolla bóli óre toiyar no, zulumor kélaf toiyar no. E koum ín duniyar ze zagat óuk, ze decót tákibo tákok, koum ínor uore hámaká Allar torfóttu azab aibó, koum íba Allar azabottú basi no faribó. Ar hámica zillot ar rusuwai zindegi guzara foribó, honó hálotor mazé azabottú nili no faribó. Allah yián gorí di félaibo, zodi zalemor kélaf no tiyar goitto gile. Etolla zedún niki mor Ruáingga koum ókkol asó, añí onoráre fitna dawot dir, ar zedún niki baár decór mazé Ruáingga báiyain ókkol asó, onoráre yó añí fitna dawot dir. Onorá Arkanor mazé aiyó, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla, cantilla bóliyoré sacrifice gorédde jamaat ibáre onorá aiyóre milo goi, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Onorá añára miliyóre ham gorídde óile Allah subhanahu wa taala añáráre azabottú Allah taala nujat dibo. Añára mili zuliyóre ham gorídde óile Ruáingga koumor mustakbal banai fariyum. Ruáingga koumore zulumottú nalai fariyum. Ruáingga koumor nosib edde tokdirore incállah bodoli fariyum. Añára mili zuli ham gorídde óile koribi muddotor mazé, an korib, añára Ruáingga koumor azadi ar Ruáingga koumor amon edde cánti hásil gorí fariyum, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Etolla bóliyoré añí fura Ruáingga koum edde ziín niki dec bidecór mazé onorá asó, Ruáingga koum ókkol, onorá beggúnoré dawot didde. Añárar torfóttu, ARSAr torfóttu onorálla bóliyoré hár woktor mazé dorwaza kúla, incállah. Ar ahérottú añí fura Ruáingga koumor edde ar fura duniyare yián elan gorí didde. Yián ki bóli hoilé, ar ARSAr Supreme Councilor mocuwara diyar fáisala loiyóre ARSAr hár army site-or defálla buliyóre añárar bái muhtaram Ustad Khaled ibáre Chief of General Staff mukorror gorá giyé, bana giyé. Etólla buliyóre duniyar usul mutabek zedún niki statement ókkol officially tour uore ARSAr torfótti nela zaibo, lama zaibo, ín beggúnor mazé Amir sáfor bodolat toitta añárar bái Ustad Khaled Zunun, Chief of General Staff, ibár sign tákibo, ar ARSAr officially tour uore ibár mazé, statement-or mazé, statement-or mazé seal tákibo. Yián añí fura duniyat de, fura Rohingya koumore zana didde, acá gorir onora beggúne buzí faijjó buli. Añí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.